Arunaka liyt'apxañäni. Josué capítulo 4, verso 1 ukat qallt'asina. Kunapachatixa taqi israelita jaqinakaxa Jordán jawir khurkataru pasapxän ukhasti Diosaxa Josué chacharux akham sänwa: 12 jaqinaka ajllipx Israelan sapa tributa mayni, ukatsti kawkhanti sacerdotenakax sayt'apki uka chiqatxa, 12 qalanaka apsunipxam, kawkharutix jichha arumaxa samarapkäta ukharu uskuñataki. Ukatsti Josué chachaxa kawkïrinaktixa ajllïna, uka 12 jaqinakaruw jawsäna, jupanakarusti akham sänwa: Mantapxam khä chiqa Jordán jawiraru, ukatsti Diosana arst'äwipa arkapa nayraqata sapa mayniwa jumanakatxa kallachinakamaru mä qalakama apsunipxäta. Ukhamasti israelita tribunakan 12 ukhamaraki uka qalanakaxa jumanakataki qhipürunxa amtasiñäniwa, kunapachatixa wawanakamaxa jiskt'apxätam kuna uñacht'ayañas munistu aka qalanakaxa sasa. Ukhakamawa liyt'apxañäni. Kunjamäsipktas, jilanak? Walja marka, jach'a markanakaru sarawayta. Avionatraki, Corea markarus ukhamarakiw jutarakta. Tatitux kunjam lurchi. Ukat nanaka suyantasipkayäta avionaru, y janiw nanakarux apxatawapkitit sarawayxi. Yaqha markar sarañän, sas. Yaqha markar ukat sarawayxapta. Ukat paqararumaraki jutapta. Ukhamaw yaqha markar sarasaxa, wali sumanakaw nantakix utjarakïna. Jumanakampi culto taypina parlt'asiñataki. Taqi maynisa pachpa jaqikipxiwa. Pä nayrani, nasani, lakani, jinchuni, jall ukhamaraki, pamparan ukhamaraki. Taqini ukham mayakïta. Janiwa suxta kayunikiti, phisqa kayunikiti, ni walja nayranikisa. Taqi mayniw kipkakïtanxa. Kunakisa, chuymasaxa, kunampis phuqhantasixa, ukakiw mayaxa. Ukhamaw, ukatxa, lup'itanxa, ukanakakiraki jan igualäkiti. 62 maranxa, nayaxa mä pobre jaqiyätwa, nayax, janiw nayaxa pastora ukxa amuykayäti. Uka iglesia taypina campañanipkayät ukhaxa. Pastoranakax purintanipxänwa arunak qhanañchañataki. Wali suma amuyt'an jaqinaka. Ukatxa kullakxaxa 15 maranikïna, ukhawa jupaxa p'iqit sayt'äna utanxa. Janiw jumaxa puedkasmati, sas machakiw sitäna. Ukatxa janjamakiw jupax munkänti pastorañaxa. Pero ukapacha, jichhaxa walikhamakiwa arunaks parltxa, pero ukapachax janiw ukham juma amuyaskanti. Saw larusina. Ukatxa, nayaxa, ukat walipuninax uñakipasayäta palatanakaxsa. Ukat nayax sayätwa, uñakipasipuniwa sayätwa. Tatituxa, taqi kuns askicht'iwa. Ukham jiwasa aka uraqin jakasktanxa, Tatitux askicht'askiwa. Sapa mayni jaqiwa, mä suma luräwipax utji. Kunapachatixa maynix wali sum uñjkixa, maynitsa juk'amp sumrak luraraki. Jupax, jumax wali ch'ikitawa, wali sum lurtaxa, jall ukhamaw yaqhipax saraki. Tatitu Jesucristoxa, sapa mayninapï unxtasixa. Pastoranakaxa, seminaristanakaxa, walipï jutapxarakixa. Ukatxa, wali suma lurañaruw uskt'asipxi. Jupanakaxa ch'amanakapampi lurañ muni, pero janiw ukhamäkaspati, Tatit Jesusawa unxtasiñapax juma taypina. Kunapachatix maynixa amuyatapat jupa pachpaki, na ukham yatta, ukhamrak luraxa sixa, janiw ukhamäkiti. Ukatpï jiwasaxa taqi iyawsañasampi Tatitusaruxa arktañasaxa. Tatitun luräwipaw wali askix jiwasat juk'ampi. Ukat jichhakamaxa. A veces janiti suma jiwasax iyawsktan ukaxa, janipï askinakxa lurkaraktantixa. Kunapachatix kawk saraktan ukaxa. Nayraqata kawk sartanxa. Mä jila utjäna. Ukatxa alaxpacharu jupax sarawayxipï. Ukatxa yaqha pastora ukankxäna. Uka iglesia Kindeski ukanxa wali sumapuni jupax irnaqäna. Ankuansa, chikataksa uka pastor Kinde ukat juk'ampi wali sumita jupax apnaqaskäna uka iglesianxa. 50 juk'amp jila, mayni pastorats jila jupax luräna. Uka ukhantixa, ukat aka iglesiats juk'amp jach'änwa. Ukatxa 5000 jaqinakaw ukaruxa tantachasirakïna. Ukatxa Tatitun arunakap jupax qhanañchäna, qhanañchäna ukham. Ancianonaka, jilanakas iglesiana, ukhamarakiwa utjän mä iglesia pública sata. Evangelionaka yatichasa taqi maynisa. Kunjamsa ukaxa. Pero jiwasaxa, ist'tan uka suma arunaka, yaqhipanakax jani ist'känti. Ukat ukanakapï ist'arakïnxa. Ukatxa arunak qhanañcharuw sapa maynis uskusipxäna. Wali muspkañänwa. Janiw nanaruxäkänti. Tatitun arupaw jiwas taypinkäna. Tatituxa irnaqiwa jiwas taypina. Israel markaxa Jordán jawira makatawayatayna. Ukatxa jach'a qalanak apsunipxatäna, sixaya. Uka qalanakaxa, uka jawira khurkatar paskata sixa, Canaán jupanakaxa, Canaanaru mantapxañapäna. Ukatxa jawiraxa walipuniwa umax saräna, ukat jupanakaxa khurkatarux makatañapänwa, janiw puentes utjkänti, ni barconakas ni kunasa. Ukatxa jawira kayum takt'am chhasänwa. Kunapachatix kay takt'ixa, uma wal jalkän ukaxa, sayt'änwa, ukatxa mä pirqjamaw purapar sayt'äna. Ukatxa wañakïxänwa uka jawiraxa. Ukat jupanakaxa, ukatxa uka jawir taypinjamaw mä thakhinjamaw jupanakax makhatkatapxän khurkataru. Janitixa iyawsañanipkaspaxa asxarapxaspänwa, pero jupanakaxa yatipxänwa kunasa Tatitun ch'amapa ukxa. Israelitanakaxa ukhamawa pasakiptapxäna Jordán jawirxa, Canaanar puriñataki. Ukatxa, ukham Jordán jawir paskatasaxa. Ukatxa, paskatxipanxa, vueltatawa, umaxa jaltatxäna, ukat uka uma sayt'kän ukanakaxa, walja jilaränwa jawiratxa. Diosaxa jiwasamp chikt'ataskiwa. Akaxa kunsa, Akaxa mä qalltakïnwa Canaán marka katuntañataki. Ukatxa, maynixa wali sum arco apnaqi, wali suma escadas apnaqi, ukatxa thuqtaraki. Janiw ukanakax jiwasatakix askïkiti. Jiwasaxa jawira pasa wañana paskatawaytanxa. Tatituna waxt'äwip tuqi. Akaxa. Ukatxa ch'axwasa, ch'axwasa, janiw arunakampix awisaxa ist'añ munapkarakiti. Kunapachatix Jordán jawira phuqarantxi ukaxa. Ukatxa janir paskasaxa puraparuwa mä pirqam sayt'iwañakirak, ukanakxa janiw arunakampix sumxa inas amuyt'snati, pero Tatitunxa luräwipax askipuniwa. Juk'apasa, waljapasa. Ukatawa akanakax janiraki awisax askïkiti, ukat Seol markat chiqakpi jutapxaraktxa. Ya ukhamakipsa. Jiwas taypinxa. Ukhamawa Tatitumpixa mayar tukt'asaxa, jiwasax nayraqatar sarantaraktanxa. Tatit Jesusaxa jakaskiwa naya manqhana. Jupaw luri taqi kunsa. Ukawa jawir khurkatar paskatañaxa. Janiwa Jordanaxa kunapachasa. Ukatxa, janiwa umaxa paskatañjamäkiti, wali umani ukhaxa, pero Jordán jawirasti wañaruw tukuna. Ukata paskataraktanxa. Ukat paskatkipansa vueltat umax jaltatxarakïna. Tatituxa. Ukhamawa, uka chuymasa uñantañ muni Tatituxa. Aka uñicht'äwinakampi. Utjan pä warminaka. Maynixa. Ukatxa, utanixana cuñadapan uka mä warmixa. Ukat chachapaxa mayjan amuyt'asirjamänwa. Ukatxa utxa jaratatarakiwa, ukatxa lurarakiwa, jaratatarakiwa, ukak luraskäna. Aka warmixa, ukatxa leñanaka aptanitayna, ukat qullqinïñapänwa, wawanak escuelar khithañataki, ukatxa wali trabajt'ir warmïnwa. Suegrapasti, ukat sapa kutiw suegrapax tuqina. Jumaw chacharuxa, wachuq juchanakampixa usuchktax sakiw sän suegraxa. Ukatxa aka warmixa salvación katuqaspa sayät nayaxa. Ukat kunatsan evangelio jupa ist'añ munpacha sayät nayaxa. Kunapachatix arunak ist'tanxa. Ukat jupaxa iyawsas ist'änwa, pero jani chuymapar arux mantañ puedkänti. Jupatix iyawsaspaxa Tatituruxa, ukax Tatitux yanapt'aspawa sayät nayaxa. Chachapas qullasirakispawa, kunja askispasa sayätwa. Kunapachatixa suegraxa juparux tuqixa, jumaxa, jumaw chachamaruxa jan walinak lurtaxa sänwa. Ukataw sayät nayaxa, evangelio arunakxa qhanañchañasawa sasaw nax lup'iyäta. Ukat mä uruwa qhanañchapta arunaka. Ukatxa wali jan amuykayänwa. Janipuniwa Tatitun arunakapx jupax ist'kiti. Ukat ist'iwa, pero janiw katuqkiti. Janiwa jupaxa munkiti evangelioxa wali sum katxaruña. Kunapachati ukhamäki janiwa yanapt'karakistaspatixa. Ukatxa mä fantasmasa nayarux coler churkitas, fallo ukhamarakïnapï. Ukat ukhamarakiwa iyawsañ jakañanxa, utjarakiw mä ch'ama. Ukat chi jupat jitiqtataw ukax, ukax yaqharakiwa. Mä uruxa Biblia qillqata liyiskayäta. Ukat uka warmi jutatayna utaxaru. Mä k'uchunkaskayät nayaxa. Ukatxa utanixan walpin jupaxa cigarro walpitarakïna. Ukatxa, ukhamaw jupaxa sapüru hasta cigarro jupapacharaki lurt'as, jupapachparakiw pitarakïna. Ukat nayax sayätwa, kunats jumax ukataq cigarroxa pita sayätwa. Ukat pachawa jan walinak uka cigarro apnaqasaxa jan wal lurastaxa cuerpomaruxa sasawa nayax sayäta, pero jupax janiwa p'iqi usuyista sasawa jupax wal thusasïna ukana. Janiw nax yatkayäti ukhamätapxa. Ukatxa yaqha warmiraki jutarak ukxaruxa. Yaqha warmi ukarux puriniraki. Ukat kimsa wawanïnwa, chachapasti janiwa uñjkänti, juykhunwa. Ukatxa ukankänwa khititixa cigarro pitkän ukax. Uka, kunapachatix jan nayaxa cigarro nayaxa pitkta ukaxa p'iqi usutuxa sasaw sitäna. Aka warmixa janiw ist'asiñ munkänti jupaxa. Kunjamastas walikisktwa säna. Ukhamaw tiemponaka pasakiptaway. Ukat mä uñjatäna mä phayasiñ phuku. Ukat evangelista jutatän iglesiaru satayna. Evangelista, kawkhat jutatänast, Diego jutataynax sasaw si. Ukat wawanakampiw tantachasiri sasa. Ukat aka warmix iglesiajamak saratapaxa, sasaw nax uñch'ukiyät. Kunjamaskta sasaw sista. Janiw, janiw, sasaw jupax amparampis nukhuqkitaspa ukhamänwa. Ukatxa nayaxa pobrekïtwa, janiw arskänti, pero ukham amuyän jupax. Ukat nayaxa arunak wal parlxayt juparuxa, qhispiyasiñxa katuqänwa. Ukat waljaniru arxayt ukham arunakxa. Ukat jupa sapakiwa. Ukat jupakis ukham sapitapaksa katuqt'kaspaxa, ukhamän, ukatxa juk'at juk'at jupaxa trukakiptawayan jakañapanxa. Ukatxa utjänwa mä estudio bíblico, ukat ukanawa jupaxa jikxatasïna. Ukatxa phuk'itxati, ukat phayarakiwa, ukat bocaditonak luri, uka evangelista akaxa churaxa sas jupaxa wali k'uchikiw jalnaqäna. Ukat jupax chachaniskiwa. Janiw nayaxa mä jaqja munkayäti, ankuchasti ajay tuqina. Ukat juk'at juk'at jupax trukakiptäna. Ukata wali nayaxa ukhama mä yanapt'asir kullakïpinxa munasiyäta. Ukataw jakäwipaxa trukakiptaskäna. Ukatxa wawanakapax sänwa, mamaxaxa kunapachatixa salvación katuqawayxixa, ukatxa janiw ukhamäxati, janir katuqkän ukasti wal nanakaru jawq'apxitäna sapxänwa. Ukhamaw walja maranak pasawayxi. Ukata yuqapamp jikthapta, yuqapax situ mamaxax jiwxiwa saw situ. Chiqpachansa. Wali suma jaqïn jupaxa. Kullakaxa. Ukat janiw phukutkanti utana. Ukat amuyatapatxa, janis kunas walt'xaspa ukham amuyäna. Ukat jupax jutatayna. Ukat nayaxa wal arnaqayäta, evangelio arnaqañatak, qhanañchañatak. Janiw na qullqinikayät uka pachanakaxa. Ukataw nayaxa mä quqa manqhana jupampi parlapxayäta. Ukat chuymapanxa wali aynacht'atjamänwa. Iglesia Koktowski ukan kunjamäpachasa sayätwa. Ukat arunak qhanañchañaspawa sarakiyätwa. Ukat wal lup'iyäta, ukat kullaka sasaw sista. Mä semanaxa, arunak qhanañcham sasaw sista. Ukat situ nax jichhakiw Japonat purisinkta, aka Corea arunakampixa mayjt'astwa situ. Pero, ukatxa, janiw ukxa nayax juparuxa kamskayäts ukham sipanxa. Ukat jayp'uxa, miércoles, domingo, uka qhanañcham, arunaka, kunjamsa ukxa nayax qhanañchirista sänwa. Nayax waynaskta, ukat jumax jisk'achistas. Janiw, janiw nax jisk'achkirismati, janiw nax jisk'achksmati sänwa. Jumaxa Tatitun siervopätawa situwa. Ukat lakhistapirakiyn ukatxa. Ukat wal nayax lup'iyät, a ver, kamachakinis sasina. Ukat kunapachatixa Kunchuta purinkixa autobusaxa, ukharu, Cocton, uksa tuqiruw sarawayt nayax. Ukat arunakuwan qhanañchayät. Janixay ukhamax lurañjamäkiti sänwa lup'iyät. Ukatxa, janiwa tunkurus paskänti. Walja wawanakanirakïnpi. Ukhamaw yaqhipanakax walja wawanirakïnwa, 10, 8, ukhamarakiwa 6, ukham wawanakanïpxänwa. Wawanakaxa walt'atänwa. Ukatxa yaqhipanakax anatasipxiw wawanakampi, jisk'itanakamp, jach'anakampi, jall ukhama. Patanxa, campo markanxa. Ukat uka agriculturan jupanakax trabajipxi, irnaqapxiw yapu lurañanakampi. Janiw kunapachatixa uka satatanakax jan sum jilski ukaxa jila abononi, ukham jupanakax lurapxaraki. Ukatxa kunapachati q'umachapki ukaxa. Ukataw jichhax, uka quranak apthapipxi. Kawkhankis uka mayni yanapirixa saw sista. Ukat wawanak uñjañapänwa, jupaxa, janiw wawax ukhankänti kunapachatix jupax wawa uñjxäsän uka. Ukatxa mayni kullakan utaparuw wawax apxapxatayna. Kunatixa nayax jupar siskayätxa, ukhamaw wakt'askäna. Ukataw sis, ukatxa aka kullakaxa, ukata wal arunakar katxart'asïn jupaxa. Ukat kunats jumaxa ukham wali mä predicjam jumax amuytasas. Walikiskit, ay, ukhamat ukhaxa, sasaw säna. Walja kuti jupaxa ukhama kunaymanita amuyt'askäna. Ukataw arunak tuqixa jupaxa walipiniw ch'amanchasirakïna. Ukat jupax qhispiyasiña katuqarakïnwa. Ukat uka Kotonski ukan jupanakax jakapxäna. Ukanxa, mä hilo latriatnaka utjarakïna. 40 utjamänwa. Ukatxa culto lurapxäna uka estatua nayraqatanakanxa. Kunjams jumanakaxa akham luraptaxa sayät nayaxa. Ukat mä jaqiw umantasitana, ukat nayaw ukar juti. Ukatxa kawkhantixa nayar jutkasaxa, mä utjatänwa uma jalaskäna, ukaru p'iqit puritäna, ukat jiwxänwa. Ukatxa janiw khitis jupar uñjkatänati uka jiwatakxa. Ukat warmipa uñjatän ukham chachaparu, ukat jaqinak jawsanïna, ukat aptxapxäna. Uka kawkhantixa quqanakaxa achikixa, jall ukhat warkuqtataynaxa. Ukatpï jupanakaxa qhispiyasiñ katuqañaxa, wali askiwa. Ukatxa jiwasax urañasawa, itaqiraki urapxäna. Ukat a vecesaxa, jupanakas khuchinakanïpxarakïnwa, ukanakxa wawanakasa jiwararakïnwa. Ukat wali muspkañänwa uka markanxa. Uka Coctonxa, ukanxa, ukhamaw qalltäna arunakaxa. Uka mä pastora utjix wali uñt'ata, wali suma pastora. Uka taqi ministronaka utji. Evangelioxa jupanakax qhanañchapxi. Ukat nayaxa, Quinquenchonski ukanxa, arunak qhanañchasaxa, ukatxa seminario utjäna, ukaraki nanakax qalltapxayäta. Misión, uka seminario qalltäna, ukanaw nanakaxa irnaqaña qalltapxayäta. Uka presbiteriana iglesiaru nax sararakiyäta. Ukanaw mä jaqix utjarakïna, ukatxa universitariano jupaxa, universidad yatiqaskäna. Ukawjitanxa, ukat qhispiyasiña, jumaxa qhanañcham, ukanaw katuqapxarakïna. Uka awkipasa, ukaxa mä ancianonwa iglesianxa. Uka diaconisa, ukanaka wali, hasta jupanakaxa mayar tukt'atakiw irnaqapxäna. Ukatawa nanakax sapxayät uka jilaxa jutpan aka campañaru sasina. Uka katuqkän qhispiyasiñ uka jilaxa, ukatxa mä mara sullkäskänwa jupanakatxa. Jupawa ukat campañar purini, jupasta wali suma trajin uskuntata purini. Ukat nanakax sarapta busat, wali suma isthapt'atkamakïnwa. Ukxa suma isinakanïpxänwa, sakunakana, ukham. Ukat alojamiento sarapta, ukat uka jilanasituxa. Ukat isinak trukakipasiñäni. Janiw importkiti isixa sayät nayaxa. Jama janixay qhanañchitaxay trukt'asiñäni. Ukat nay ukhamakirakïnwa. Ukat jupaxa mawk'a likt'atänwa, nayaxa mawk'itaki kirakiyät, qhasukirakiyät. Ukhamaw trajexa trukakipasipta. Ukatxa evangelio arunaka qhanañchañ qalltapxarakta, uka jayp'uxa. Ukatxa zapatonak janiw wal uskusipkatät jall ukham, ¿no? Ukat waljanipi katuqarakixa, Tatituna qhispiyasiñ arunakapxa. Janichakam armt'asiñ pueti ukanakxa. Uka kullakax wali munatänwa. Ukat jani yatkayät kawkhankatapsa. Ukat wali suma warmïnwa. Ukat kunapachatix nax evangelio arunak jupar qhanañchawayktxa. Ukat taqi chiqarupi sarnaqapxayätxa, y ukhamarakiwa parlakipapxayäta. Mä pusi phaxsiki pasakiptxpacha, jupax ukatxa waljanirakipi thayjtapxänxa, iyawsañanakaps chhiqtarayasxapxänwa. Khitinakatix, ukat jupanakaxa sarasipkarakïnwa, obrat yäqasipkarakïn, pero iyawsañanakapawa chhaqtäna. Ukatxa evangelio arunak qhanañchañasawa sayät nayaxa. Jiwasaxa chiqpachansa, ukaxa, uka 25 enero maranwa jupaxa, wawaxaxa, phuchhaxaxa, naciwipaxa. Ukaxa, Ukatxa 11, ukhamänwa, nayaxa ukankayrakiyätwa. Ukat sarapxayät Fadoski ukaru, ukanxa utjänwa. Ukataw nanakaxa misionerampiw qalltapxayäta, escuela misionera uk qalltapxarakiyäta. Ukat janjamaki amuyatxat nayax lurañ munkayät uka misionerxa. Ukatxa Tatitux sitänwa narux luram, luram sasina. Ukat esposaxaxa, uka esposaxan tiyupaxa, mä uru jutataynawa. Ukatxa Inglaterra reinata yanapa katuqir jutatayna. Ukatxa mä doctoraw luratäna, ukanaw sutipax uñstarakïna. Ukaxa mä wakt'ayawa, escuela misionera tuqit wakt'ayatänwa. Kunjam sumaxa akanak lup'taxa sitäna, ay, wali askirakisa, sasaw säna. Ukatxa naruxa yanapt'achitaniya sayätwa. Janiw ukhamäkänti. Ukat nayax sayätwa, juma yataxa, ukatxa nay ukha maranirakïnwa. Ukat wali suma utani, wali sumapinipax sarnaqarantäna. Aka jaqixa wali askiw, askiw sän jupaxa. Entonces, chikt'ataw aka obranakxa sarantayaña nayraqataru saytänwa. Ukat jumaxa ch'amañcht'asim sasaw sitäna, ukatxa mä libronaka nay churitän leyeñaxataki. Ukat yaqhip libronak leyikipta wali sumanakarakïnwa. Ukatxa walpin nayaxa thaqharakta yaqha libronaka. Ukat Estados Unidos tuqin utjarakiw sapxitänwa. Ukatxa janiw uk jikxatañ puedti jichhakamaxa. Kunapachatixa aka uraqin jakasktan ukhaxa. Janiwa Diosax ikirikiti, janiw ikkiti, jiwasa ikstanxaya jaqinakax. Pero jupax janiw ikkiti. Ukat nanaka wal Dios pagaraptxa. Kunapachatixa yaqha chiq sarkasaxa. Ukat makhatanim akaru sapxituwa, yaw sasaw makhatta. Ukat iglesia taypiru qunt'ayapxitu. Ukat kunar suma juttasaw jist'apxarakitu. Ukatxa mä uraruxa campaña utjanisa, jall ukaru jutta sayät nayaxa. Ukat nayraqatay sanipxitasmax sasaw sapxarakitu. Ukatxa walispawa parlakipaña, ukataw lurasispa satänwa. Walt'at jaqinakawa tatacht'asipxatänaxa. Ukatxa taqinirakiw qhispiyasiñ katuqapxäna. Aka uraqin jakasaxa. Kunasa wali kusiskañaxa. Ukatxa ukhar akhar sarasa, arunak qhanañchasa. Aka chuymas manqhatxa. Ukatxa mistaniwa wali sumanaka. Ukat qhispiyasiñ katuqxasaxa. Ukat jaqix katuqirinakaxa, munasiñaw utjtati chuymanakapanxa. Kunati qullan ajayuxay ukanxa unxtaschixa. Uka iglesia presbiteriananxa, jupanakax katuqapxän qhispiyasiña, ukatxa thaqhapxayätwa, ukatxa arunaka qalltaña, qhanañchañ qalltarakiyäta, ukatxa parlakipapxarakiyätwa. Qhanpachapiniwa jaqinakaxa katuqapxäna qhispiyasiñxa. Ukat pero janiw jakañ puedipkänti, kunatixa Tatitun arup jiskänxa, jall ukanak, ukarjamax sartañ puedipkänti. Kuns jan nax walk parlktxa, kunats jan jaqix ukham sartañ puedki, sasaw ist'asiyät nayaxa. Kunapachatix jupanakax ist'apxixa. Ukat kunapachatix mä pastorax jan qhispiyasiñ katuqki ukaxa, janiw suma iglesia taypinxa irptañ puedkiti. Uka jichhakamaxa. Ukatxa utjañapaw mä escuela misionera. Qhanañchañasaw arunakxa sayätwa. Ukat nax khititsa nayaxa uka escuela lurañatakix sitan. Yaqhanaka utjaski ukar lurpan sänwa jupaxa. Ukat Tatitux narux chuymamankaru parlxaytäna. Ukat jumaxa qalltañamawa sitänwa. Kunjams nayaxa luriristxa sasaw sayäta. Ukatxa kinchuniska ukaxa, jisk'akïnwa. Ukat janjamakiwa lurañjamäkänti, ukat ego uksaru sarawayxta. Uka 72 maranxa, mä wawa utjitu wali suma. Ukatxa yaqha yuqallawanixarakiyätwa 74 ukkhaxa. Ukatxa muspkañänwa. Ukatxa nayaxa iyawsasinaw escuela misionera lurawaytxa. Tatituwa wawaxaruxa uywasïna, ukha suma warmi, ukha suma chacha. Wali suma wawanakänwa. Ak uka iglesianxa. Kun jupanakax kunjam jakapxixa, muspkañawa. Ukatxa wali kusisitaw jupanakax jakapxixa. Kunapachatixa kullakaxa trukkipt'asi, munasiña utji, uka taqikuna churañ muni jupaxa, jall ukham chuymanipi. Aka seminario qalltasaxa. Ukat aka yatiqirinakasta, aka estudiantenakasta yatiqaspati, sasaw, sant jupanakaxa, jupanakakiwa lup'iwinakapampixa, ist'añ munapkiti sayät nayaxa. Kunapachatixa pasakipstawayi, urunakaxa, maranakaxa, kunjamasa Tatitun arunakapax jupanakarux trukakipäna. Qhispiyasiñ katuqirkamakïn taqpachanisa. Ukat ukatxa, kunapachatixa qhispiyasiñ katuqta kunasa. Ukatxa Tatitur wal kusisiyaña utjtati jiwas manqhanxa. Ukatsti, ukatxa kusisiña. Kunjamsa Tatitur kusisïsnaxa. Kunapachatixa evangelio arunaka jiwasaxa wal qhanañchtan ukhaw Tatitux kusisi. Ukat jumaxa parlaskakim nayaw yanapt'amax sasaw sarakistuxa. Kunapachatixa jupaxa irnaqki ukaxa taqi kunasa wali askiru tukt'ixa. Ukat jupaxa jiwas manqhankipi. Ukatxa wali kusisitapunïtänwa. Aka horasanxa. Ukat nanakax saraptwa iglesia presbiteriana ukaru. Ukanaw tantacht'asipxäna yatiqirinakaxa. Ukat jupanakax wakt'ayxapxatänawa, ukat nayaxa qhanañchaña qallta. Ukatxa uñjayätwa wali sumapuni jupanakax ist'apxäna, qhispiyasiñcha katuqapxarakïnwa, y kusisitapxarakïnwa. Ukat suma isthapt'ata, manq't'asha, ukhamapxäna. Kunapachatix Tatitum jaktan ukaxa, Tatituxa Diosawa. Ukatxa, jiwas taypinapi Tatit Jesusaxa irnaqaskixa. Kuntixa pä arsktan ukas jupa arsuski. Kunapachatix uka jaqix katuq qhispiyasiñxa, arunak ist'asaxa. Ukat jani jiwasaxa, Ukxa sisknati khitis uk luri, jan ukasti, yatanwa khitis uk luraska uka. Janiwa khitirus envidiasksnati. Ukat awisaxa kunayman tuqipxitu, jan wali arunakampi. Ukat yaqhipanakaxa jan walinak arsupxi. Ukatxa jupanakaxa wal amuyt'asixa jutapxarakiwa. Kunapachatix mä taykax wawani ukhaxa, ukatxa trukakipiw wawampixa jupan sarnaqäwinak luräwinakapsa. Warmichixay. Kunapachatixa wawanix ukaxa, taykaw jupax tukuwayxi, mä wawan taykapaw tukuwayxi. Amparanakam aytapxam. Aka taykanakaxa wali kusisitapxiwa. Ukatxa esposaxaxa mä imillwan yuqallwan jall ukhamapxayätwa. Diosaxa, Tatituxa phuqhapuniwa kunti arski ukxa. Kunsaya jupax saskpana, nayjam chachaxa, jupanakax taqi ukhamaxa. Tatitun chuymapaxa. Ukataw Diosaxa kawkïr jaqirusa utilizañ munaski. Ukhamarakiw utilisi. Kunapachatix juchat p'amp'achayastan ukhaxa, awisaxa lup'tanwa. Jan walinakaw awisaxa p'iqir juti, lup'iraktan ukat ukanakxa. Ukatxa, ukanakasti maysar apanukutapi qullana jayuxa unxtaschixa. Jumanakaxa evangelio aru qhanañchapta ukhaxa, qullana jayuxa ukankaskiwa. Ukat jupaw irnaqaski. Ukataw nayaxa wali Dios pagartxa awkisaruxa. Nayax ñawa 80 maranixaxa. Walja maranakawa pasakiptawayi. Tatitu Jesucristompi chikt'atawa arunakxa qhanañchta ukhanakana. Ukatsti walja 5000 jaqinakawa yaqha chiqanakanx suyantapxituxa. Jupanakasti walipuniwa suyantapxi Tatitun arunakap ist'añatakixa. Kuna yaqha pastornakas sararakiwa. Ukatxa nayax chuymax manqhanxa wal juparuxa mä respetompi jupar uñjarakiyätxa. Kunatsa yaqhip jaqinakaxan seminariorux mantpachaxa. Janiwa nayaxa wal lup'ta kunatsa jan munapacha saw jiskt'asirakta. Ukhama arunak liyt'as liyt'asaxa amuyt'xtwa. Kunjamtixa jupanak qhispiyasiñ jucha p'amp'achayasi. Ukat janiwa, kuna maranakax walja pasakipti, ukat janiw uka jaqinakax amt'añ puytanti, amtaskaktanwa. Ukaxa mä 20, ukham maranakax pasakiptisa amtaskaktanwa. Ukatxa, jupaxa, wal nar kusisïtana, uka kullakax kunapachatixa trukakipkän jakäwipa, arunak ist'xi uka ukhatxa. Ukatxa Tatituruw wal kusisiyäna. Ukatxa wali iyawsañampi jupaxa ist'arakïna. Ukatxa jupasti evangelio qhanañcharakïna. Ukat amuyt'astanxa, Tatitux kunjams jiwas taypinxa, qhanañchañx yanapt'istuxa. A veces jani manq'atsa utjaskiti, qarjatas utjkiti. Ukatxa, jiwasanxa, kunas importante ukaxa, Tatituta parlaña, jall ukakiwa muntanxa. Ukatxa, jutiwa, Tatituna kusisiñapaw, kunapachati qhanañchtan ukaxa, jiwasaxa wal kusistanxa, evangelio arunaka qhanañchasaxa. Wali sumawa Tatituna evangelio arup qhanañchañaxa. Ukatxa Tatitun qullan ajayupi jiwas manqhanki, ukat ukapi wali ch'amampi arsurakix lakax tuqxa. Ukatxa chuymasan utjiwa qhanañchañaxawa, akaru sañaxawa arunakxa, arsuñaxawa utjixa. Jumanak, kunjamachi jumanakan chuymanakamanxa, supayarak inas utt'ataskarakchi. Ukat jumanaka sapxañamaw saram. Kunapachatix qullan ajayux jumaru irpapxtam ukkhaxa. Ukatxa amtaytam qullan ajayuxa. Kunati juma uranaka parlapta ukkhaxa. Ukat kusisitatawa. Nayaxa. Ukat nayaxa 30 phaxsinakawa servicio militar mayt'as sarawayta. Ukat uka base comunicacionanxa, ukatxa iglesianïnwa ukawjanxa, ukat wal tantachasipxayät nanakaxa. Ukatxa 20, 30, jall ukhaman. Pero nanakan iglesia anqäxanxa, 180 jaqinakänwa. An cuando ukan waljan, ukan suk'akïnsa, pero domingonakax samart'ayätwa. Kunapachatixa samart'ktanxa, ukatxa noviapata, awkipata, taykapat lup'irapxix samart'ki ukkhax. Ukaxa wal amuyt'asiñasaw. Jiwasan chuymasanxa. Tatitu Jesusaxa jiwasan manqha chuymasankaskiwa. Ukatxa wal Dios pagartanxa. Ay, tatay, jumasti nayarux utilist'istawa. Juman munañamata akhams arstxa, jan jumampi kunakikiristxa, jall ukhamaw lup'iraktanxa. Uka jilata Kinchon Johnski ukaxa, ukat Paul satat qhipatxa, jupaxa qhanañchänwa arunaka. Ukatxa mä 8 milljam saräna. Ukat jupax wal sarnaqäna. Ukat jupanakaxa evangelioxa ist'aniwa, ukat katuqapxaniwa qhispiyasiñasänwa. Ukat uka jilanakaxa. Ukat jupanakaxa mä asesoranakjamapi sastreríanakanxa. Ukatxa 10 arumkamaw irnaqayapxi. Ukat 10 pasxatatxa. Janiw khitapkänti ni utapxa. Ukatxa qhispiyasiña facilakïnti. Ukatxa mä urjamaw Bibliayna, ukat rishina utapar puriskäna. Jornalaki trabajirakïna. Ukat ukanak lup'ikiptan ukaxa. Ukat yaqhipanakax janiw cuartelar sarañ munapkiti, ukat sarapxarakiw, nayaxa sartwa. Ukatxa arunak nayaxa uka cuartel taypinxa qhanañcharakiyäta. Kuntixa Tatit Jesusax jiwasatak lurkatayna, jall ukanak parlayät nayaxa. Ukatxa machaq ch'amaw utjatatäna. Qullan ajayuxa, na manqhanwa irnaqarakïna. Nayas inas jan wali sumxa qhanañchksti, pero Tatituwa parlaskäna. Yaqhipanakax nats juk'amp suma arsupxaraki. Ukat janiw manq'atsa utjkitänti nayaruxa. Solamente wali k'uchikiyätwa. Ukatxa walpuni nayaxa Dios pagartxa. Ukatxa jupanakaxa Egipto markat jutasaxa, Canaanaru mantañataki wakicht'asipxäna. Ukatxa asxart'apxänwa, pero jupanakasti Canaán markxa katuntañäniw sapxänwa. Tatitux jupanakampiskänwa. Jordanankaskanwa. Ukatxa umasti jaljtanwa. Ukatxa janiw jaljänti umaxa. Ukat thakhijama wakt'ayasin wañaki. Ukat jupanakaxa sarapxänwa. Ukatarux jupanakax nuwasiri. Ukatxa wali kusisitapxänwa. Jichhana wali kixapxi jichhax. Kunatsa. Kunatsa yaqhipanakaxa ministroruxa puripkitixa. Kuns lurasippacha. Ukat mayamp sarapxi, mayamp sarapxi. Kunapachatix maynixa qhispiyasiñ katuqixa. Ukat qullana jayuxa, uka vidanxa qalltiwa irnaqaña. Walja, walt'añanaksa utjchixa, pero ukhampachasa sarantasipkakiwa, pero Tatit Jesusax jupa chikt'ataskiwa. Kunapachatix nayax lakist'arkt ukaxa, Diosat lup'isaxa, ukat Tatit Jesusax yatichitanwa. Kunsa arsuxa, kamsasa, kuns parlaxa, aka jaqinakax katuqañapaw qhispiyasiña, jall ukham sänwa. Ukatxa, janiw mä wali jach'a jach tukuñ jaqiñasäkiti. Ukat utjänwa, ukataw nayax misionerampiwa qallta. Jupanakaxa, ukat sarapxäna, ukatxa arsupxäna, y jaqinakaxa qhispiyasiñ katuqakïnwa. Pä phaxsi, kimsa phaxsinsti, nayax khitatayätwa. Ukat Estados Unidos markaway sarta. Uka Estados Unidos pastoranakaxa, khitinakatix ist'añ munapta jutapxam sänwa. Tunkaniki jutapxäta, janiw juk'ampx sayätwa. Ukatxa, Estados Unidosxa Tres Cañón sata ukawjitax. Ukatxa janiw jumax uka mark uñjtati sapxitänwa. Sapaki sarata, matrimonikiw sarapxäta, sa nayax sayätxa. Ukat uka misioneroxa sarawayänwa esposapampi paniki. Ukat mä phaxsi saräna, ukarux jan qullqiniki. Ukataw nayax ukham khitisaxa Corearu jutawayxta. Ukat arunak qhanañchxta, ukatxa. Ukat jupanakaxa, kutt'anxatän ukaxa, testimonionak churapxäna. Janiw nanakax qullqinipkayäti, uka iglesiaru puraypta, arunak parlapta, ukhamanak parlapxäna. Wali ch'amanipxän jupanakaxa. Ukat jupanakax, ukat jakapxänwa evangelio arunaka qhanañchasaki. Kunapachatix jaqinak jikxattanxa, evangelio aruki jiwasax arsuñ muntanxa. Ukatxa, mä marana, pä marana, kimsa marana, jall ukhama, katuqapxix juk'at juk'a, jaqinakax qhispiyasiñxa. Ukatxa, wali kusisita jaqiwa tukt'apxi kunapachatixa qhanañchapxi ukaxa. Ukatxa oracionxa Tatitux ist'iwa, ukat kunti mayktanxa uk phuqharakiwa. Ukat seminarionaka utji. Janiw kunas ch'amäkiti. Ukham jakasina. Ukat Diosaw luri, janiw jiwasäktanti. Yanapt'istuwa. Ukat wali nayax kusista, Dios pagaruxa, Dios pagararaktwa Diosaruxa. Ukatxa Tatitun arunankap qhanañchasaw sarnaqaskta. Ukatxa, Busanak alañatakixa. Ukatxa, mä jach'a auto alapta, ukatxa, ukaxa helicóptero ukhamarakiw alapxarakta. Ukatxa, ukaxa privadopi. Ukatxa, ukat uka helicópterot nanakax sarawayxtanxa. Ukatxa walja jaqinakawa qhispiyasiñ katuqapxän. Sapüruwa, ukham jaktanxa, ukat Tatiturnax wali awist'añ munayäta, ukhama lurta, qhispiyasiña katuqapxi, ukham sarapta, ukhama. Ukham Tatitumpix parlasiyäta, ukatxa kusisita, Diosaxa. Uka kunas wali jach'a bendicionaxa, Tatitun evangelio arupa qhanañchtan ukawa jach'a bendicionaxa. Maynixa, Ukat katuqtati, katuqtsa jall ukham jiskt'at'än jaqinakaxa. Saram supaya sasa sapxayäta. Janiw atipkitätati. Tatit Jesusaw nayampiski, janiw atipkitätati, sasaw saya. Uka iyawsañampixa. Ukaxa janiw wali sum qhanañchä uka sañ munkiti. Walja jaqinakaw katuqapxixa qhispiyasiñxa. Ukat ukuruxa yaqhipanakax waljaniw katuqixa. Ukatxa juk'amp waljanirakipi katuqap, yaqhipanak sani munkarakiti, pero juk'at juk'ata waljaptxarakiwa. Tatituxa. Ukat uñtanistuwa sapa mayniru, y Tatitusti irnaqañ qalltaraki jiwasampi. Chiqpachansa. Ukat África markanxa, ukat avionataw sarta, ukat suyapxitänwa. Janiw kuna wali lurañjamäkänti, empresampis parlapxarakta. Ukatxa Kenia markaru mä avionax sarkarakïna. Ukat Keniaru sarawayxapta. Ukanaw evangelio arunak qhanañchapta. Tarde tuqirusti. Aka horasanxa. Uka Kenia, uka markanxa campaña luratarakïnwa. Nanaka wal jakkasaxa, y Tatituxa irnaqiwa, ukatsti ch'amap uñist'ayarakiwa. Jiwasax a vecesaxa llamkt'anwa, ukatxa jumanakax nayrampi uñtapxarakta, wali sumanaka. Ukatxa uñjaptawa. Tatituxa, janiw uñjañjamäkiti, janiw llamkt'añjamäkarakisa, pero jakaskiwa. Ukat uka jakir Diosaxa jiwasampiskiwa. Ukat jiwasaxa iyawsañanxa wali jiltaraktanxa. Ukatxa mä cuadernor yaqhipaxa anott'asiraki. Ukatxa kuna pachasa nayaxa salvación katuqta, saw yaqhipanakax qillqt'asipxarakpacha. Ukat ukhamaru nayaxa arunak qhanañchayät, ukhaw qhispiyasiñ katuqäna, sall ukhamarakiw sapxätax. Uk luram, ak luram, jall ukhama sapa mayni unxtasiraki. Ministronaka, pastoranaka, jall ukham. Uka qhanañchañanakanxa, kimsaqallqu jaqirakiw katuqäna, ministronakarakiw qhispiyasiñxa. Ukatpï jiwasaxa jakañasawa evangeliotaki. Walja jach'a markanak nax sarawayta. Ukatxa qhanañchawaraktwa evangelio arunaka. Ukatxa presidentenakas ukhamarakiw katuqawaraki. Sarapxarakta, jutapxarakta, a veces qaritakixarakta, mä juk'itas ch'amtxakiraktwa. Ukatxa no importa, winkt'atasa, pulpito ukhansa, ukhamaw jiwänayax. Ukat jan ukham parlamti sapxituwa. Waynasktawa sapxitu. Ukatxa a veces nayaxa arunak qhanañchta, ukatxa wali uñt'ata jaqinaka, wali ch'aman jaqinakawa suyt'apxarakituxa. Ukat jupanakax katuqayani qhispiyasiñxa. Ukat wali jani munirjamäkit evangelio aru sañjamäkit, ukanakaw katuqarakixa. Ukata wali kusisitäptxa. Ukat qaritjamäktsa avionanxa. Ukat wasuruxa avionaru makhatanwayta, qaritjama purinta. Ukatxa akar purinxta, wali ch'amanjamaki amuyasxta. Tatitur jak'acht'astan ukkhaxa, jupaxa machaq ch'am churistuxa. Jiwasax Tatitump irpnaqatapuniw sarañasaxa. Sitix jan Tatitump irpayaskiñänixa, jiwat jaqjamäñäniwa. Wali muspkañawa. Dios pagara.